Wai lake Arlong keso sitame me-ilo. Neli chunpo. Dawai along ke vitamin C ladaksi dolaplo. Hello Karbi Anglong, kadokave aphan sitame ningkan sama kardom pajirlo, kardom. Lasi neli men Sarnong-e Rongpi. Si nanglitum aphan isi abirta pachiniji ninghang, lake monit akai along, monit abang arpum along, monit a-ok apran alamthe. Lasi monit inut akai along, monit abang arpum along akesung dopik, keso ason dopik. Mane ke ari akeng keso, mane ke aphung pong keso, mane ke kapasi-i, mane ke arep amoi keso, mane ke blood pressure, mane ke lapusonsi TB, gastric, lapen energy, lapuson do. Lasi lapuson angbong pen ilitum pharmacy, lapen doctor along, lapen along along ilitum se chelang dampo. Lapuson ilitum atangka kevar nang, tangka kedam nang dopiklo. Lapuson angbong pen ilitum aphan isi abirta keme lake lapuson helo. Halapuson poisa kepadam, poisa kepavar, ko-an an alakh alakh lone angbong pen ilitum. Penang an atum ke keme dolo, penang an atum ke kememe dolo, penang an atum ke kopine kaprek kaprek adawai kecho pen, komane atum ke ako kaprek akeso kacholong, lapuson ta dolo. Bonsitame non ilitum aphan, nanglitum aphan kethan pachini kangtung lahelo. Isi adawai nangkeklang lake lahelo yo. Kamya Sebakthon. Lasi labangso adawai sitame ilitum aphan isi akeme do. Lake labangso adawai ilitum enlo, junlo pulo tangte ri keng keso, phung pong keso, lapen energy, TB, kapasi-i, phu keso heihui sitame labangso adawai along pen meji. Lasi nanglitum sitame paderdepin pen, lapen nanglitum sitame ninghang pulo tangte labangso adawai aphan nangkahumriji aphan la neli number along nanglitum nang contact ik tame. Lasi neli sitame arlong akeso do, si labangso adawai lake arlong akeso sitame me-ilo. Si labangso adawai si neli sitame junbomlo, lapen non sitame neli junpo. Labangso adawai nanglitum nanglangdunnon. Kejun nangji aniyom ke lapu helo jo. Aphrangsi labangso sisa glass along lang keso dungpo. Lang keso plengkai an. Labangso abong, labangso adawai akup hek nangpo. Dungde aphrang lapu hijuk nangpo ho. Hijuk pen laso akup, labangso akup along la doji ho. Lasi ilitum arta ke-ong mate ningkan ingkoi pen ke-ong pulo tangte ladak isi doji, laso akup along 10 ml, 10 ml, 15 ml pu, la 20, 30 ml an doji jo. Bonsitame ilitum abang ke la 20 ml an abangsi junchot nangpo. La 20 ml an laso adawai dungsi la lang glass isi paplengtir an ladak athak dung nangpo. Neli dungpo. Don, non abang ke neli dung-etlo jo. Si non abang ke laso alang along neli dungpo. Pen samos pen lapu hani nangpo. Hani tang-etlo pulo tangte junphit anchotlo. Neli junpo. Jun mesen. Si labangso adawai along ke komane atum chungkreng jeng an cho-ingtung terem pulo tangte labangso adawai junnon, nanglitum an sitame cho-ikpo. Pima pulo tangte laso dawai along ke vitamin C ladaksi dolaplo. Si nanglitum sitame paderde pin pen, komane jongsi lapuson abimar, komane jongsi lapuson akeso akesung do pulo tangte, neli contact number along nang contact iknon, nanglitum labangso dawai long ikpo. Ador ke ebong along 750 pen nanglitum long ikji. To tangte pini avideo la-an ingtonglonang, nanglitum jongsi ning hang lapen mesen kamatha do pulo tangte labangso dawai nanglitum nang-edunnon, nanglitum okpran sitame me-ikpo. Si pini avideo la-an le ingtonkoknang. Puthot avideo along le chetongthulonang.